Rakesh Bey, nangli nahok kedo pusitame prapjin pen dak Lun Karmalin along an vangji aphan chiningrilo. Alanglitum helo, piningve ladak ilitum kachetong long ke alanglitum chepiduk ajoinelo, halatum kirung kerek pen chenglok, kekim kerang pen chenglok, alanglitum la-an kelang me ilitum aphan nangkesik nangkedangpi apotsi ilitum pini kachetong longlo. Lasi alanglitum aphan do-edet pusitame, pijir o-edet pusitame ilitum bohoi pak pen karcho ponji, Jackson Teron alangliphan karcho ponji, dak nelitum Hemphu Mukrang Jirsong Asong Sami Pimar anatthu pen alangliphan karchoji, Rina Engtipi pensi bohoi epak pensi arjo ponpo. Alangli helo Jackson Teron. Laso aphi karcho ponthuji dolang, Warsem Rongpi alangliphan karcho ponji, Kolina Kropi alanglisi bohoi pak pen arjo ponpo, Warsem Rongpi aphan. Laso aphi Hemphu Taro alangliphan karcho ponji ke Sami Porobi Terangpi alanglisi bohoi epak pen arjo ponpo. Alangli helo Hemphu Taro. Laso aphi Bikash Bey, Bikash Bey aphan karcho ponji. Kongri Rongphar, alangli Bikash Bey aphan karcho ponji ke Kongri Rongpharpi, alangli helo Bikash Bey. Chorolo, alanglitum aphan piningve nelitum Hemphu Mukrang Jirsong Asong ahin pen, committee ahin pen ta puthot choro pajirlo. Alanglitum chepiduk o ajoine si pini la-an akam kechun-ik apot. Inut abang phu dolang.